Zerim Tamadela ya Shamla Pyogi Doga Tsogane Tabe Sugyun Ki Shena Kajik Dang Zenjo Nang Ki Rangre Sheva Shema Zwe Dang Nang Ve Gyangshe Kaji Nyintin Gyu Siwu Shunangre. We have come to the end of the official celebration of the day with some of the traditional performances. I request everyone to please remain seated. Thiring chilo nidong nitsajik tao tumbe tse tru nimuni pimilana mebe uti chino khonsa kyamgyen chimbo cho chilo khongtang getu la phebe ku thunga gi thuji kheba jin yimbe thugyo ina changme ku thunga gi jego nyamchom tho sabge nga shusu yogyang thanda zamling khyo yongla toib nirim chugu nem khapte gi kangi late ne ngagyen ta changme nyamchom gi sungji thage shuwe khogab mekyang thagya ta nyinthi gi thunga gi thusang sugyu khogab yo patar Tiga pyogi nyintin ne gewa kipe chutin tu suge luyi chepe lerim kaji kutik shuyube sangme thukto yongwe rewa ye. Shi shoba serade ke sere ke boranda mindu nyeme sere nyemboranda mindu de jamgo jawanga wari boje tumbe tuyune yimbe ngai ye tinje zawala mari boje cha choba nyige pusa loto ba nyige tasa nama ngombe shunkuro karbeto kuleme bel hashinge shuba tabu Puo kari karbo ye gole chimbe taki chungo me tsona ne che chumbe Nganzo yalu tashi shoba sera de tu talo laga chige sa do do sikbu pune Tu sa tu kige ta tse laga kibe nima chi shane Zambu o linge shite de beranja namge zawe la makon Poda poda la ise di tombo ya la shapso kune Nganzo yalu tashi shobe no linke sangi tingje kala repa ya sisi trap kyu tashi melam la yedo Lerim ki thongma tinte chunje tu pechoga sumtsebe chisum mire ki thapshe shik sikbe shugyu yin. Thapshe dili chege tire gi zenam ne suten cheba shik yin bathang. Thapshe di chezik kyabje yongzin tijang rimbuchi choki jakzom nangwa shik de.
she Dalani be Manisum. Tushe ni long dungal hazam ki lugu dembe tangi gyuku, ninjib den la, shabtu tangdap, nyamgur dembache, tumu mayi be guze ki keju dembashigre. Tushe Dalani be Manisuni, Tingri kugi nawi sugun ki shabshe tang. Mixe keju dembe, tuki piwangu, somajen tushimbe, tapshe shigin.
de la ki pe melam de thapshe de ni tume repgong khutu thakap chesing lotar saka dawe nang namkar chawa chesing jutu namkar chawa liktu tangra tapu chitu yumi nam rangrang ki sabjor lekpatre di nyamjom ki temur roshin backup koto thita thapse yupe thengi ni kesi yongwa shu
탑시 치링 초모 탑시 데니 페마감 쿨라 라페 메벤소 다시 텐테기 퇴퇴소라 동서 요바시데돌라 셰지강 유롱디 퇴바타 치강 유튜기 릭숑 파마 벤체단 제바 펜진 참지 찌고르 쳐즈고르소 피숭 소파르도 탑시 치링 초모 셰바티 페기 도가 소파네 칠루니동 춥든 여기 갑수 탑된 나와시레 Being a
Shamla Pegi Nintin Kani, Zenju Nangi, Pumi Shepa, and Shema Kajila, Reduce Shupatar, Konabe, Konsachogi, Tungar Giche to Piwe, Lushe Kajik, Sigwishuguin.
Think the Lirim Kapusi Bayin, Pugin in the Thiring, Tungagi Tusanimu, Chino Honsa Kamgo Chumbochola, Kosum Kuba Chimbe, Paja, Tangmi da Chedi, Taship, some Shuatang, Putsi Keka Tempe, Sundip Shu. Some delaya, Kui Chungar to Jing Shunde, they would be King on Tevayin, Tadian Chino Conskin Go Chimbocho, Kuze, Uring Tenji, Ringbo Magover, Rangu. Kanchen Johnson, she said, Yamsum Gigone, Tunga Sung the Shutobe, Mindy Shuta da Je, Zewo Chevaye, Tushena. We have now come to the end of the official program for today. Thank you everyone for being with us.